Dêrsimî kam onceno, çi milet beno bibo, destê dîno de bize, yar yardımcı be. Allah Allah. Naye ke can kesî rê, dîne rê çêverê de xêr rake. Allah Allah. Can weşî domono, qom qewîlê dîno de. Allah Allah, Allah Allah. Ez kolya ken lingonê sima ra, ken royê sima ra ke sima pêro pîya na bore de, na zimiston de, na roz, asma çelî de sima pêro pîya amey ta, ma raa xo, îtîqatê xo, ta pîya loqmonê xo keme vira, ame hurên. Rind ke estê, Xizir sima de bo, Duzgin sima de bo, destê sima de bicêrone, sima cêra nîkero, xiravîye wertê sima ra dest kerone, her zaman rindîye bibone, hastîye bibone, can weşîye bibone, londayîye bibone. Haq ana raye ra cêra mekero, rind ke estê, rind ke amê. Nika ez mîkrofon dan başkanê ma, va başkanê ma qesey bikero. Evet, yîk ewro heşt ser o, naza kenê pak, xismete kenê, na xismetek zore nîya. Haq xismeta sima kî dîno derya xo de qewul kero, can weşîye dîno do, rind ke estê, rind ke na xismete ane hurên, ma kî yeme ta, îtîqatê xo ame hurên.